Page 77 and 78. Okay. No, 78 and 77 and 78. Did I check your workbook? If I check your workbook, then should be it. Okay, finish. It's okay. Well, I will check that one later on. Where's your workbook? Okay. How many of are you here? 20. Okay. Okay, now open your work. Number 28. 28. No, later. I will check later. Later. We're gonna go here. And this one. Later. I will check later. Okay? เดี๋ยวห้องเราช้ามากแล้วเนาะ เพราะว่าห้องอื่นเขาขึ้นเรื่องวงกลมไปแล้ว ห้องเรายังไม่ได้สอบเรื่องสามเหลี่ยมเลย เพราะเราไม่ได้สอบเรื่องโพลีกอนเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจหน่อย แล้วก็วันนี้คนน้อย เดี๋ยวครูออสเนี่ยได้อัดอันนี้ไว้ เดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนที่เขาไม่ได้มาเรียนเนาะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเพื่อนก็ไม่รู้ได้มาเรียนเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะสงบเมื่อไหร่ถูกไหมคะดังนั้นอย่าทำให้ห้องวุ่นวายคนน้อยแล้วห้องก็ต้องวุ่นวายน้อยลง มันจะได้เรียนจบบทเรื่องนี้ แล้วเพื่อนจะได้เอาไปดูบ้านได้ด้วยนะคะ Okay, can you open your workbook on page 75? 75. Can you open your workbook on page 75? That is the perimeter of a polygon. Okay, it's a perimeter of a polygon. Page 75. Okay. I want you to read this one with me, okay? All of you, 1, 2, 3, go. Polygon. Regular. Hexagon. Pentagon. Perimeter. Quadrilateral. Nonagon. Octagon. Heptagon. Decagon. Irregular. Diagonal. Interior. Parallelogram. Trapezoid. Rhombus. Rectangle. Exterior. Kite. Square. Parallel. Now it's your turn. 1, 2, 3, go. And again. Diagonal again. Again, interior. Very good. Very good. Trapezoid. Parallel. Very good. So we're gonna learn what is a perimeter. Okay, or what is perimeter? What is perimeter? What is perimeter? Is the sum of the Length. of each side. Okay, very good. So a perimeter is the sum or the total distance around a closed two-dimensional figure. Okay, so again, perimeter is the sum. When we say sum, it is the sum of all the sides of a polygon. Okay, so this one, it's the sum of the sides of a polygon. Okay, let's gonna proceed with this one. What is the formula, or how do you get the perimeter of
a polygon. Okay, so when we say perimeter, again, class, when we say sum, what is sum? Sum is plus. Okay, very good. When you say sum, that is the answer of class. Okay, that means you're going to class. Okay, or, okay, another one, this one, if it's a regular polygon, okay, if it's a regular pentagon like quadrilateral, triangle, you're gonna use this one. P is equals to, or perimeter equals N times the side length. What is that letter N there? Class, what is that letter N? What the letter N? That is the number of side. Okay. Oh, sorry. Okay. So we're gonna look at this one. Again, do not forget, class, that sum is the answer of addition. Okay. So we're gonna try this one. This example. So if the formula is side plus side plus side, that would be 4 plus 4 plus 4 centimeter. That the answer is 12 centimeter. Very good. Okay. Do not put a square here. For perimeter, there's no square. Okay. Another one. What type of triangle is this one, class? What type of triangle is this? The same side length. Equilateral. Very good. It's an equilateral triangle. So we're going to use the other formula, that is P is equals to N times the side length. Okay? We're going to use this formula. Okay, so the triangle or the equilateral triangle has 3 sides. So that is 3 times. What is the length of this triangle? The side length. That is 4 centimeters. So you're going to do is, Plus. no, times. Okay, so 4 centimeter times 3. Okay, that is the sides. This is N. Okay, so the answer, that is 12 centimeter. Therefore, the perimeter of the triangle is 12 centimeter. Okay? You only use this one, class. You only use this one, N times side length if it's a regular polygon. Okay? If they have the same sides, the length. Okay. Next, this one. What is the perimeter of each figure? If we said that to get the perimeter is side plus side plus side, or sum of all sides, or N times side length. Okay, can you figure out what is the perimeter of this figure, that figure, and this figure? If you're going to answer, you need to read with this one. Therefore, okay. Okay, stand up. Therefore, the Perimeter, again. perimeter of the polygon is 16. 16 fi What is FT? feet. That is feet. Okay, next, another one. Who wants to answer this one? What is your answer? You stand up. Therefore, Therefore, the perimeter of the polygon is 15 centimeters. 15 centimeter. Okay. Next, let's proceed with this one. Last one. You can use this one, this formula, because that is a regular polygon. They have the same side length. อันนี้เป็นการหาอะไร perimeter คือเส้นอะไรจากเพื่อนต่อมาอันที่สองคือโปรตีนเส้นอะไรเอ่ยสองคือทีนบอกเส้นรอบรู perimeter คือเส้นรอบรูสูตรอยู่บนกระดานที่เชื่อเขียนให้ที่ง่ายที่สุดเลยคือจับทุกด้านมาบวกกันแต่ถ้าทุกด้านมันเท่ากันก็เอา Show with your answer. กับความยาว 14. Who wants to answer this one, the last one? ใครอยากตอบอ่ะ
Oh, what is the answer? Therefore, the perimeter polygon. Very good. Let's check. What is the answer? 16. 16. V. 14. And then, okay, let's check. Okay, so we have 5 plus 3, 5 plus 5 plus 3 plus 3. Okay, that is 16. And then this one. You're going to plus. You just need to plus. 1 plus 1 plus 2 plus 2 plus 3 plus 5. And this one, that's the second one. Because this is a regular, they have the same length. So, 5 times 2. Okay, next, another one. You look at this one. We have a missing side, which is this one and that one. So, we need to find the measurement of that side. We have that side already, that is 4. Another one, we have the 7. But we're missing with that side. Okay, so you can find the length of these missing sides by looking at the parallel sides. Okay? When you see parallel sides, these are sides of the polygon that are always the same distance apart and will never intersect or cross each other. Do you know, class, what is a parallel line? Parallel lines? It's a parallel line. They always follow each direction. Okay? It's like the equal sign. Okay? If it's diagonal, both of them are in diagonal position. If it's vertical, they are in vertical position. If it's horizontal, horizontal position. Okay. So we're going to look at this one, parallel sides. Okay. So what is the perimeter of each figure? Oh, by the way, what is the measurement of this side, class? This one? 4. 4. Okay, because they are parallel to each other. How about this one? 7. 7. Okay. Let's look at this one. What is the parallel side? Okay, what is the measurement of the side? Class, what is the side of this one? 2 2. inches. Okay, this side? 6 inches. That side? 1 foot. 1 foot, because it's only 1. So you say, if it's 1, it's foot. But if it's 2 or more, that is feet. Okay, this side? 8 feet. 8. This one? 12. That side? 5. Okay. Anybody who wants to give me what is the perimeter of these figures? You give chance to your classmates. Because some of them, they need to stand. Okay. Anybody who can give me what is the perimeter of this polygon? It's a quadrilateral. All of them are quadrilateral. It's 4 sides. So what is the perimeter of the polygon? Who wants to answer first? This one. Yeah, do not give it to them. Oh. If the measurement of, you're just going to plus, side plus, side plus, side. Oh. It's like, I'm not even going to get mad at you if your answer is wrong. No. Oh. Anybody? Going? Stand up. Going? Okay. Number 1, therefore, the of polygon is 6 plus 2 plus 2. Ano eh? Plus. Put your plus. $16.
inches. Okay, next. Let's sit down. You remember your answer. 16 inches. Stand up. Therefore, the perimeter of polygon is, what is your answer? What is your number? 20? Okay, what is the measurement of this side? If they are the same with this one, same thing. What is the measurement of this side? ด้านนั้นเท่าไหร่ Okay, 1 foot. How about this one? 8 feet. Oh, what is the measurement? What is the perimeter then? Perimeter plus. At 18 feet. Okay, sit down. Thank you. Next. Boom. Stand up. What is the perimeter of this polygon? If that is, what is the measurement of this one? What is the measurement? No, what is the measurement first? What is the measurement? 12. How about this side? Okay. What is the perimeter of this polygon? Therefore, this one. Therefore, the perimeter is okay. 34. Sure. 34 centimeter. Okay, let's check. Okay. Yeah, thank you. Let's check. Okay, we have 16 inches. Okay. We have 18 feet and 34 centimeter. Okay, next. This one. You look at this one, class. Okay. Find the missing length of side CD, this side, of the given polygon. If the perimeter of the polygon is 34 units. Okay. So if the total of this polygon, this is 5 plus 4 plus 2 plus 2 plus 3 plus 3 plus 9 plus x, the side, is 34. What is the measurement of this side CD? What is the length of this side? Random. Random. What is the date for today? 10? 11? Where is number 11? Absent. It's not around. Okay. Today is 10. Oh, that's yesterday. Okay. 25. Were you in? No, ano yan? 30. 30. Not around. Okay, 32. Huh? 12. 12. Oh, you're finished. Okay. 5. Oh.
40, Absent. 39, 38, 37, 27, 26, 26, you stand up. 26. What is the side of this? What is the length of this side if the total is 34? ให้มาว่าไงเขาบอกว่าถ้าเส้นรอบรูปทั้งหมดคือ34แล้วไอ้ด้านที่หายไปคือเท่าไหร่ถ้านักเรียนดูรูปออกนักเรียนก็ไม่ต้องคิดเยอะแต่ถ้านักเรียนดูรูปไม่ออกเอาทั้งหมดบวกกันแล้วลบไป34ไปหน้าว่างดูรูป Ano nga? 9 plus 5 plus 4 plus 2 plus 2 plus 3 plus 3. What is your answer? 6. 6 units. Okay, let's check. Quite right. Okay, let's check. How did you get the answer? That is, you're going to plus all that one. Okay. Again, perimeter is 34, right? So, how do you get that one? You plus, and then you minus from 34. So, the remaining side, the remaining measurement, that is the side of this, the length of this side, okay? เดี๋ยวอันนี้คือวิธีเต็ม ถ้าสมมติว่าโจทย์เขาบอกว่า perimeter จำไว้คำนี้ห้ามลืมคือเส้นรอบรูปเขาให้มาแล้ว perimeter คือ 34 หาด้านที่หายไป ทางแรกคือบวกกันให้หมดแล้วเอามาลบกับ 34 ทางที่สองนักเรียนเห็นด้านนี้ไหมเท่าไหร่ ความสูงนี่คือเท่าไหร่ 3 เห็นความสูงตรงนี้ไหมคือเท่าไหร่ 2 แปลว่ามันห่างกันเท่าไหร่ มันห่างกัน1ก็เติมเข้าไปกลายเป็น5บวก1ก็เป็น5บวก1ก็เป็น6เข้าใจไหมดูตรงนี้มันมี3อันนี้แค่2เติมเข้าไปก็จะกลายเป็น5บวก1จะเป็น6อันนี้ก็คือรัดเนาะดูรูปเอาดูจากรูป Okay, next, let's go with this one. Find the perimeter of the triangle number 17. 17, you're finished. No. Number 3. Who is number 3? Okay. Find the perimeter of the triangle number 3. The perimeter of the triangle, the perimeter of the triangle is, okay, let's check. Okay, very good. Next, what will be the perimeter of a rectangle whose length is 14 inches and width is 5 inches? This one. You need to find this one. Number 7. You're finished. Number 2. Where's number 2? Number 2 is around. Okay. What is the perimeter of this rectangle? You need to find the measurement this side. Then that one. อ๋อ you plus อุ้ย 18 absent, who's 18?
It's okay. I do not know your number. What is your answer? The perimeter is number 2. What is the measurement of this side? Same. 14, that is 28 plus 10, 30. Huh? Okay. Oh, the perimeter. You tell me if you finish. The perimeter. Oh, you repeat after me. The perimeter. Repeat after me. The perimeter is 38 inches. Okay, very good. Okay, so that is, okay. Ooh. Okay, that is 14 plus 14 plus 5 plus 5, that is 38 inches. Okay. ทำไมคนน้อยแล้วมันวุ่นวายกว่าปกติ Okay, next. โอเค Okay, what will be the perimeter of a regular nonagon whose side is 8 feet inch? You're going to use this one. Number 27, sorry, 23. Okay. This one, you use this side, this formula. How many sides does a nonagon have, class? Nonagon. 9. Okay. So the side of a nonagon, that is 9. And the side length, that is 8 feet. Okay. The perimeter. Can you repeat after me? The perimeter. The perimeter is, what is your answer? 72. Very good. Okay. Okay, class. This one. Again, this one's the example we're talking about. Okay, it's 72 feet. Why? You multiply. If it's a regular polygon, you're going to multiply. Okay? So if it's a pentagon, like a while ago, 5 times 2. So this one, 9 times 8, that is 72 feet. Okay. Next, another one. Okay, number 13. Are you here? 13. No, number 27. I'm sorry, 28. 28. 28. Can you stand up? 28. If the perimeter of an equilateral triangle is 27 centimeters, then the side will be what? If the perimeter, this one, if the perimeter of a regular equilateral triangle is 27, equilateral triangle, again, 3 sides times side length.
Equilateral triangle. What is your answer? Letter. What is letter B? That is very good. Okay? Okay. This one class. It's a 9 centimeter. Why? That is feet, hands, and hands side length. You're going to substitute that one. The perimeter is 27 times 3. Equilateral triangle has 3 sides. Okay? So we're going to find that out. 27 divided by 3. Okay? Enough. You're too loud. Okay, next, another one. 18. Can you stand up? 18. Oh, wait. 18, this one. Question. Find the perimeter of a regular hexagon. If the length of each side is 18 feet, how many sides does a hexagon have? 18. How many sides does a hexagon have? 6. So you're going to use this one. Because that's a regular hexagon. Regular polygon. So 6 times the side length. So what would be your answer? Find the perimeter. Find the perimeter. You use this one. Find the perimeter. You use this one. It's a regular nonagon. Regular hexagon. It's a regular hexagon. What is your answer? I don't know. No, cannot. Oh. 18. You're going to find the perimeter, right? So, you're going to find the perimeter. Okay. How many sides does a hexagon have? 6. So this one, you're gonna use this one. So you're going to substitute that one. What is the side length? What is the side length? Or the length of each side, that is 18 feet. Okay. Very good. What is the next step you're going to do? Okay, very good. Okay, because you're going to find the perimeter. Okay, 18. You're going to find the perimeter. This one is different from this one. Okay? Okay, it's different from this side because this one, the perimeter is already given. Okay? Oh, sorry. This one, you need to find the perimeter. Okay. Okay. Next. Okay, this one. Next, this one. Find the perimeter of the polygon. Number. Number 10, are you here? 22. 10. Absent. 24. Absent? No. Absent. Okay, 24. Find the perimeter of the polygon. Perimeter. Find the perimeter. The perimeter is... Okay, let's check. Okay, very good. That is 32 inches. Okay. Do you have any question? This one. Find the missing side.
if the perimeter is 40 units, what is the length of this side? อันนี้ Okay. เขาให้ perimeter มาแล้ว โอเคให้หาอะไร หาเอง ให้เชื่อ number 15 We have number 15. Where is number 15? Okay, 15. What is the side? What is the length of this side? The missing length. The missing side. Okay, sorry. The missing side is. The missing side is. You repeat after me. The missing side. You repeat after me. The missing side is 9 units. Units. You cannot read units. Okay, very good. Okay, so the missing side is 9 units. Okay. Any question, class? Any question? Do you want to ask something? Again, if you want to get the perimeter, you're just going to plus side plus side plus side. Okay. So if not, can you open your workbook on page 79? Okay, we have 4 polygons there. Okay, we have 4 polygons there. Tissue fine? Okay, so what are you going to do? You need to calculate the perimeter of the following polygons. Okay, you can use either that side or this formula, depending on what's available. Okay. For those who are finished, you need to write the perimeter of the polygon is. Okay. You need to find first class the missing sides, okay? Or the length of the missing side. Oh. นักเรียนฟัง นักเรียนเวลาหา perimeter โนนฟังนะโนนฟังจะได้ทำงานเสร็จฟังด้วยดิวฟังถ้าโนนไม่ฟังดิวฟังแล้วก็บังคับให้ไอ้นนทำงานฟังเวลาจะหา perimeter นักเรียนต้องรู้ด้านทุกด้านรูปที่1ในข้อ1นะ บวกเอาเหรอบ วกทุกอันนะหนูแป๊บนึงนะคะ ใส่บวกลบ มันจะคูณก็ต่อเมื่อรูปนั้นน่ะด้านมันเท่ากันทุกด้านมันเลยเอาจำนวนด้านมาคูณเนาะรูปที่1เป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่ ใช่ครับ ใช่ข้างบนนี้เท่าไหร่คะนักเรียนเงยขึ้นมาก่อนดูข้อที่1 8เท่าไหร่คะหน่วย หน่อย FC ฟีตฟีตอันนี้ล่ะ 12 ฟีต 12ฟีตอันนี้ล่ะ15ฟีต 5 ฟีต แล้วก็5ฟีต โค้ดหา ทีนี้นักเรียนดูด้านนี้เรารู้อย่าง ดูแล้ว ด้านนี้เรารู้อย่างนี่ล่ะ นี่ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ เรายังไม่รู้กี่ด้าน กี่ด้านที่เรายังไม่รู้2 ด้าน เพราะฉะนั้นนักเรียนนาแบบอยากรู้ว่าเราเขาให้ด้านมาครบแล้วยังนักเรียนไล่อย่างนี้ทำเป็นเอาดินสอหรือปากกาไล่แต่ละด้าน ด้านนี้มีแล้วเลข ด้านนี้ไม่มีเลข ด้านนี้ไม่มีเลข ด้านนี้มีเลข มีเลข มีเลข แต่ว่ามี2ด้านที่เราต้องหา ทีนี้เราจะหายังไงในเมื่อโจทย์เขาไม่ได้กำหนดมาให้ว่า ข้อนี้มีพีระมิเตอร์เท่าไหร่ บวกลบ เราก็เอามาผัดการลบ เอาอะไรลบกับอะไร เอา12ลบ5 ทำไมถึง12ลบ5เพราะ เดี๋ยวนะ เพราะมันเป็นด้านคู่ขนานฟังอะโปมีนาหรือเอฟิลนี่ มีนาหรือเอฟิล April เอฟิลกันสลับกันประจำฟังหรือฟังนะโดยเฉพาะนนท์นะ ฟังเลยดิวฟัง
ด้านคู่ขนานคืออะไรดิวด้านคู่ขนานคืออะไร คือด้านที่มันอยู่ตรงข้ามกัน ด้านที่อยู่ตรงข้ามน่าจะเป็นในแนวเดียวกันเสมอ ถ้ามันเป็นแนวไอเนี่ยด้านนี้คือแนวตั้ง ด้านคู่ขนานของมันก็ต้องเป็นแนวตั้งเหมือนกัน ถ้ามันเป็นแนวนอนด้านคู่ขนานก็ต้องเป็นแนวนอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นด้านคู่ขนานของอันนี้ที่มันหายไปอันแรกเนี่ยคืออันไหนคะ 7 มันเป็นแนวอะไรแนวตั้งหรือแนวนอนอันเนี้ยแนวตั้ง เพราะฉะนั้นด้านคู่ขนานคือใครที่เป็นแนวตั้งว่างด้านนี้แนวตั้งไหมด้านนี้แนวตั้งไหมแปลว่ามันคืออะไร10อะไร12ยังไม่จบเพราะว่านั่นไงเห็นไหมฝั่งนี้มันสั้นกว่า12ใช่ไหม12มันยาวพืชนี่เลยไอ้นี่มันแค่ถึงแค่ตรงนี้เองมันต้องเอามาทำอะไรคะเอาไปลบกับใครอีกแนวตั้งอีกตัวหนึ่งแนวตั้งอีกตัวหนึ่งคือนี่แนวตั้งยังคือ5ได้เท่าไหร่12 ลบ 57ถูกแล้วด้านนี้คือ7ได้แล้วนะได้ด้านนี้แล้วนะทีนี้หาอีกอันนึงเทคนิคเดียวกันมันเป็นแนวอะไรอันเนี้ยแนวนอนไหนด้านตรงข้ามด้านคู่ขนานจะเป็นแนวนอนอะไรแนวนอนบ้าง8 กับ 15แนวนอนก็ทำการอะไรเอามากตั้งก็คือ15ลบได้น้อยก็คือ8เท่ากับเท่าไหร่15ลบ8เหลือ7เท่ากันเท่ากับว่าไอ้ด้านนี้ก็เท่าไหร่ด้านนี้ก็7ด้านนี้ก็7ทีนี้นักเรียนก็จัดการเลย8บวก7บวก7บวก5บวก15บวก12เท่ากับเท่าไหร่คะจ๋าฟังก่อนเท่ากับเท่าไหร่คำตอบข้อ1ข้อ1ได้คำตอบว่า54หน่วยเป็นฟีตและนักเรียนต้องเขียนอันนี้ด้วย the perimeter of the polygon is เท่าไหร่54 feet ไม่ต้องมีกำลังสองไม่ต้องมีสแควร์แบบนี้ไม่ต้องมีสแควร์ไม่ต้องเพราะว่าไม่ได้หาพื้นที่กำลังสองแบบนี้ใส่ไว้หาพื้นที่อันนี้หาความยาวธรรมดาไม่ต้องใส่กำลังสองอันนี้คือข้อที่1พอจะเข้าใจไหมข้อที่1ลอกลงไปเลยค่ะทุกคนที่มีหนังสือข้อที่1ลอกลงไปเลยค่ะถ้าทำแล้วจนเสร็จยังจะหน้าเท่าไหร่เพชรถามหน้าเท่าไหร่กับหน้าไหมไม่ต้องเขียนลูกเอาเขียนก็ได้เขียนไปงั้นแหละเขียนแล้วเขียนเลยข้อที่2แนวทางเดียวกันข้อที่1นี่ข้อที่1นี่ข้อที่2เนี่ยข้อที่2ฝั่งที่หายไปอันนี้คือเท่าไหร่ทูอะไรหน่วย 2 meters อันนี้ล่ะอันนี้เท่าไหร่12 meters อันนี้เท่าไหร่14 meters อันนี้เท่าไหร่4 meters ฝั่งนี้มีไหมไม่มีฝั่งนี้มีไหมจัดการหาใกล้กับอันนี้เลยด้านขนานด้านคู่ขนานลบกันจะได้แนวตั้งกับแนวตั้งลบกันแนวนอนกับแนวนอนลบกันนะคะทำเองข้อนี้ส่วนข้อที่3ไอ้นนท์ลอกข้อ1ไปนะเร็วๆส่วนข้อ2ให้ดูข้อ1เป็นตัวอย่างลอกไปให้หมดเลยนะนนท์เนี่ยไอ้ครูเขียนตรงนี้ว่า12ลบ5เท่ากับ7 15ลบ8เท่ากับ7ลอกไปด้วยจะได้รู้ว่าข้อ2ทำยังไงมันจะได้มองภาพเห็นดิวลองทำลงกระดาษจดไว้จดข้อ1ทำลงสมุดมีไหมสมุดไม่มีเอาสมุดอะไรที่มันแบบคิดว่าตัวเองจะไม่เอาไปทิ้งอันนั้นแหละส่วนข้อที่3จริงๆมันมีคำใบ้ให้อยู่แล้วนี่คาทำเลยเนี่ยจ้ะค
รไม่ค่อยเข้าใจเหมือนมองภาพไม่ออก ให้จดตามตรงนี้ไปด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่ยังมองภาพไม่ออกพิมพ์จดอย่างนี้ไปด้วยนะ12 ลบ 5 เท่ากับ 7เนี่ยจดลงไปด้วย พอไปถึงข้อ2อ่ะไปดูข้อ1แล้วมันจะได้พอจะเข้าใจว่าอ๋อมันมาจากไหนเนาะเผื่อจำคำครูไม่ได้ว่าที่ครูบอกว่าเอาด้านคู่ขนานมาลบกันด้านคู่ขนานก็คือตั้งแนวตั้งกับแนวตั้งลบกันนอนกับแนวนอนลบกันทำเลยอย่าลืมเขียนส่วนข้อที่3ข้อที่3จะมองเห็นตรงนี้เมื่อไหร่ถ้าเอาขึ้นเลยนะข้อที่3ข้อที่3รูปประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้คืออะไรกี่เซนติเมตรฮะอะไรนะ6 เซนติเมตรอันนี้ล่ะภาษาอังกฤษหน่อย2 เซนติเมตรอันนี้ล่ะ5 เซนติเมตรข้อ2ไม่ได้พาหาค่ะพาหาแค่ข้อ1ข้อ2หาเองตรงนี้คือเท่าไหร่5 เซนติเมตรตรงนี้รู้ไหมไม่รู้ตรงนี้รู้ไหมไม่รู้ตรงนี้รู้ไหมไม่รู้ตรงนี้รู้ไหมคือเท่าไหร่9 เซนติเมตรเดี๋ยวคือครูวาดรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวหน่อยวาดตั้งวาดสวยเลยเอาเองก็เอียงหัวเอาครูบังนักเรียนถ้ารูปในหนังสือมันวาดดูดีหน่อยเนาะมันคิดว่าเดาได้ไหมข้อนี้เดาได้ไหมข้อนี้เดาได้ไหมอันนี้5 เซนอันนี้ก็5 เซนอันนี้เท่าไหร่ถูกต้องทำไมถึงเดาได้ทำไมถึงเดาได้เพราะว่าถ้าครูวาดรูปสวยตรงเนี้ยมันจะเป็นให้เราลองเส้นประตรงนี้มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีคุณสมบัติว่าด้านทุกด้านมันเท่ากันใช่หรือไม่ใช่แต่ว่าถ้าอันนี้5ตรงนี้ก็ต้อง5เหมือนกันมันก็คือเดี๋ยว5 cm แล้วอันนี้ล่ะถ้านี่5ตรงนี้ควรจะเป็นอะไรควรจะเป็นถูกต้อง2 cm ถ้า2ตรงนี้ก็ต้องเป็นถูกต้อง6เพราะมันเท่ากันเลยถ้านักเรียนดูจากในรูปมันเท่ากันเลย6 cm ได้ด้านครบยังได้ครบแล้วเด็กชายเด็กหญิงที่ไม่ได้เงยและที่ไม่เข้าใจหนูนั่งลงลูกหนูชื่ออะไรนะลืมปัดใช่จ้าเด็กชายสไปซ์จดลงไปด้านนี้เท่าไหร่นี่ข้ออะไรครับจ้านี่เท่าไหร่ลูกด้านนี้เท่าไหร่ครับปากกาแดงนี่ด้านเนี้ยเขียนไว้เด็กชายนนท์เอาที่ชื่อเด็กชายนนท์ข้อที่3ด้านเท่าไหร่ไม่ข้อไหนดิด้านที่เท่าไหร่ข้อไหนด้านที่เท่าไหร่ด้านนี้เขียนไว้เขียนที่ไหนลูกเขียนที่ไหนลูก
Number 3, you bring your workbook here. I did not check page 78. 78. เด็กหญิงจ๋านั่งลงเด็กหญิงนั่งล ไอ้ ง หนูนั่งลง Okay, any more? More finished? Oh, you make a task. You bring your workbook here. Any more? We're finished. Oh, you bring your workbook here. Boom. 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 What is this number? Number 8. Are you finished? No. Ano? Okay. Yeah. Where is your drawing? I cannot. It's too small. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Number 9. Sorry.